Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Kondre seki fu a tori di abi fu du nanga a ministeria fu moni afersi nanga moni tori di ben sa fromu dape. So furu tori e taki ini wi libi makandra, tak' a no de fu si moro san tru nanga san na meki tori. Presidenti Chandrikapersad Santokhi aksi a libi makandra fu abi pikin pasensi, meki Gran Fiskari du en wroko leki fa a fiti, so meki sani di kande no de krin kon de na krin. Te a ondrosuku kba, da Gran Fiskari sa tyari ala sani kon na doro di mus kon na doro. Granlanti kisi wan nyun fesi a tapu internet. A nyun website di mu de a fesi fu Granlanti a tapu internet, tapu 15 yuli di psa de, da presidenti Chandrikapersad Santokhi druk a knop fu poti a website disi a loktu. A nyun fesi fu Granlanti mu de makriki fu kobroiki gi borgu, èn owktu ala sani di abi fu du nanga borgu sa de prenspari drape a tapu a website dati. Bigin fu munde 18 fu yuli, da ofi ofi yu kan go teki wan luku a tapu a website disi. Ini den dei di psa SLM no frei wantu leisi go na Amsterdam tata kondre. So fasi sma tan na baka di ben mus kon na Sranan, èn sma di ben mus go na tata tan na baka dya na Sranan. Granlanti e wroko nanga ala sani di a abi fu lusu a problema disi. Efu ala sani bun, da dri dei wroko di e kon, 20 fu yuli, dan SLM kan bigin fu lusu a problem disi, fu seni teki den sma di mus kon dya nanga tyari den sma di tan dya gwe baka na tata kondre. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.